Кӑҫал санавиаципе усӑ курса ялсенчен Шупашкарти сыватмӑшсене 110 ҫынна илсе ҫитерме палӑртнӑ. Ҫак тӗллевпе 46 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Вертолет кам патне вӗҫет? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 2019-мӗш ҫултанпа йывӑр чирлисене, вӑл шутра инсульт, инфаркт пулнисене, васкавлӑ операци тумаллисене, чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва, аварие лекнисене сиплев учрежденийӗсене ҫитерме вертолетпа усӑ кураҫҫӗ. Паян ҫил вӑйлӑ пулнине пӑхмасӑр санавиаци Канашран 68 ҫулхи пациента Шупашкара ҫитерчӗ. Вӑл пуҫне амантнӑ. Канашри медицина центрне лекнӗ. Унти тухтӑрсем пулӑшу кӳнӗ пулсан та пациент хӑйне лайӑхрах туйма пуҫламан. Ҫавӑнпа та ӑна васкавлӑн Шупашкарти нейрохирурги уйрӑмне ҫитерме йышӑннӑ. Халӗ ун пурнӑҫӗшӗн республикӑри клиника сыватмӑшӗн тухтӑрӗсем кӗрешеҫҫӗ. Вертолет ӑшӗнче реанимобильри пекех оборудовани вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑнпа та чирлӗ ҫынсене, йывӑр чирлӗ ҫынсене Шупашкара илсе килме вӑхӑтра васкавлӑ пулӑшу пама ӗлкӗрме йӑлтах пур. Пӗлтӗр вертолет лапамӗсене Шупашкарта тата Улатӑрта йӗркеленӗ пулсан, кӑҫал вӗсем Канашра тата Ҫӗмӗрлере вырӑн тупӗҫ. Вертолет 110 хутчен тӳпене хӑпармалла, анчах чирлисен шучӗ ытларах пулсан вӗсене пулӑшу кӳменнине пӗлтермест ку. Ҫак хисепе ытти ҫулсенчи вӑтам кӑтартӑва шута илсе палӑртаҫҫӗ. Шӑпах статистикӑна шута илсе ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче укҫа уйӑраҫҫӗ. Санавиацисӗр пуҫне чирлисене больницӑна васкавлӑ пулӑшу машинисемпе те илсе каяҫҫӗ. Куҫарма юраманнисем патне вара тухтӑрсем хӑйсем каяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Салманов.